Much.
osobowy z linii Koleje Wielkopolskie do stacji KOM przez stację Swarzędz w Wrześniu. Planowy odjazd godzina 16:03. Odjeźdź przy peronie. Prosimy o zachowanie ostrożności i usunięcie się od nadajnika. Opóźniony pociąg TK2 do stacji Kraków-Błaszcz do stacji Szczecin jedzie na tor przy peronie 4. Prosimy o zachowanie ostrożności i usunięcie się od krawędzi.